Ke a go dumedisa lebitso la ntate, lebitso la morwa, lebitso la mo yo galalelang ko leng ko teng o le mo phuthego wa kereke tse di farologaneng mo phuthego wa Banterform Church of South Africa. Ke le moruti modingwane wa phuthego ya Banterform Church of South Africa. Ntumelle ke go dumedise ka lebitso la morena rena Jesu Kriste le ka lebitso la mo yo o galalelang le gore modimo wa rona wa tshepagala ka matsatsi le matsatsi. Ntle le go senya sebaka Sontaga sa bone mo ngwageng o motšha, ntumelle pele ke tsena ka gare go tshebeletso re tseye mmina thoko kana sefela seo se tla re lokisang maikutlo gore tletle re kgone go fitlhella morero wa letsatsi la kajeko. Tlo re bina sefela sena mmogo.
tlo re kope Modimo ka thapelo. Modimo ntate, Modimo morwa, Modimo mo yo kgallang Jehova re rapela ka baka la lebitso la monelana Jesu Kriste. Modimo re tla go wena re ikokobeditse Jehova, re tla go wena re tshepetse go wena ka matsatsi le matsatsi. Wena mopholosi wa rona, wena ya tla re lwanelang, wena ya tla re etsang gore ka matsatsi re phele ntse re itumetse. Modimo sa pele ke go lebogela tšhapo ya letsatsi ga o kile wa boloka batho ba gago Modimo ka letsatsi lena ba kgonne go tsoga, ba kgonne go emelela Modimo ya o leboga gobane ke ka mokgwa wa gago Jehova re kgonnang go ema. A se ka botlhale ba rona Modimo, ke ka mokgwa wa gago Jehova. Ke a rapela ya Modimo ka matsatsi le matsatsi re rapella seemo sena sa COVID-19 Modimo, gore o ka re utlwela botlhoko wa re tadima ka lerato Modimo. Ha ebane e le test Modimo, re fe maatla a go emelana le yona Jehova gore re kgone go hlola gobane re tshepetse go wena fela Modimo. Ke a rapela ba mmuso wa lefifi Jehova ga seemo se le jana, ba nka seemo sena Jehova ba se dirisa kgatlanong gore re lwane le wena. Ba re ga ona le rena Jehova ebile ga o tshepagale, empa rona re bua bophelo ka wena Jehova, re bua gore o tla re lwanela. Le ga nka ba bua ka dipuo Jehova o Modimo wa rona, re o dula ntse re go ngaparetse Modimo. Re a go tshepa ebile Modimo re a itse gore mo teng o na le rona, ebile Modimo re a itse gore o tla le lwanela ka lebitso la gago le bakang ba sa feleng. Tsena le rona ka gare tshebeletso nama le mantsebe Jehova go utlwa ditaba tsa moya. Amen. Putego ya Modimo mo mosong wa letsatsi Sontaga wa bone kgwedi le mpšha malatsi a le 24 24 days re le ka gare go selemo se se tla. Dumele re bale buka ya Luka chapter 8 mme re bale verse 22 go fitlhelela ka verse 25. Ga re bone mmogo Luka wa borobedi mme re bale temona ya 22 go fitlhelela ka ya 25. Mme yona e balega ka tsela kena. Ka ngwe la malatsi a palama mokoro le barutua ba gagwe a ba raya a re tsheleleng kwa moseja wa letsha. Mme ba bololwa ba ya ba ntse ba tsamaya a thulamela ga fologela matsubutsubu a phefo mo letsheng. Metsi a ba a gasegela mme ba nna mo kotsing. Ke fa ba tla ba mo tsosa ba re, moruti re a nyelela. A tsoga a kgalemela phefo le dintsi tsa metsi tsa khutla. Ya ba ganna tidimalo a ba raya a re, tumelo ya lona e go kae? Mme ba boifa ba gakgamala ba rana ba re, kana yo ke mang fa le tsona diphefo le metsi a di laola, mme di mo utlwa. Ao ke mantswe a rabadileng mo mosong wa letsatsi a e tla nnang seikokotlelo sa beke ena go fitlhelela beke e tlang ga tlabe re kopana. Tlo re rapele Modimo re thuse go tsena ka gare go mantswe a gago a boitshepo, gore ga re bua taba tsena rona re be ditoloko fela Jehova,
empa e nne wena le moya o galalelang o kene ka gare go rona. Modimo tshegofatsa palo ya lentswe lena Jehova, tshegofatsa mang le mang Modimo ya utlweletseng palo ena ebile a le dirisa Jehova. Tsenya mantswe a lokileng Jehova gore motho a ka gare le tle a bone bogolo ba gago Jehova. Re go rapetse ka baka la lebitso la Ngwana nna Jesu Kriste. Amen. Mophuthego kana setšhaba sa Modimo mo re badileng teng re iphumana re le ka gare go letsha ka morago ga gore Morena Jesu a rerele batho ditaba tsa legodimo. Mme Morena Jesu o laolela barutiwa ba gagwe gore a ke ba tshelele letsha kwa moseja ga letsha. Mme ga go diragala jalo go nna le phefo e matla kana setsuatsue se se matla seo banna bana e leng barutiwa ba gagwe bo Johane, bo Petrose, bo Jakobo ba iphumana ba le ka gare go seemo sa poifo. Mme banna bana ba ya ka gare go Morena Jesu mo a ikhutsitseng a thulametseng teng. Ba mmolelela gore moruti re a nyelela. A tsoga a kgalemela phefo, dintelo tsa metsi tsa khutla tsa didimala. Mme a ba ra a re tumelo ya lona e ho kae. Mme bona ka ne ba na le poifo, mme ba gakgamala ka ba bona metsi a khutsa, ka ba bona phefo e didimala. Mme lentswe la Morena Jesu la utlwa ke phefo, la utlwa le ke metsi. Mme ba botsana ba re ona ke mang. Mme go wena mo mosong wa le kajeko ke tla go wena re le ka gare go seemo se se ntseng jalo. Re iphumana re le batho re tsamaya ka gare go setsuatsue, re tsamaya ka gare go phefo e matla, ka gare go metsi, mo re iphumanang, mo re ipotsang dipotso gore ana re tla kgona go tshela letsha lena, ana re tla kgona go fenya ka gare go seemo se re leng ka gare go sona. Eya re phumana re phela ka poifo, ebile re phela ka go tshaba ka lebaka la seemo se re iphumanang e le seemo sena sa COVID-19. Ntumelle ke re go wena e rile ga banna bana ba iphumana ba le ka gare go seemo sena, eya ba tshwana le rona, ba iphumana ba tsene ke poifo jaaka le rona re le ka gare go poifo. Gwa re tshwanela gore re poife ga seemo e le seemo se re sa se tlwaelang. Mme gona re tlhoka go goeletsa ko moruti re bitsetse Modimo gore Modimo e nne yena ya tla re lwanelang ka gare go di-challenge tse re kopanang le tsona. No matter kana ke a itse mo maobaneng o letse o fumana medical reporto e seng monate, gongwe e go laolela gore o tshwaetsegile, o tshwanetse ke gore o nne le self quarantine kgotsa o ipone o le ka gare go kokelo. Gongwe motswalle wa gago mo maobaneng o letse a go betraytile, a go khawatile, kana business ya gago e ya fatshe go a fela ka kgwebo ya gago, kana o iphumana o le mo seemong se se thata mo ngwana wa gago kana mo mme wa gago a tlogetseng lefatshe le le ka kwano. Eya ena ke nako ya gore re ikatumetse mo Modimong. Ntumelle ke re ha banna
Meshach, Shadrach le Abednego ba iphumana ba le ka gare go seemo sena, ba iphumana ba le ka gare go mathata. Banna bana ba hweletsa mo modimong, mme utlwa ga ba bolela ba re modimo wa rona o nonofile go ka re pholosa mo diatleng tsa gago wena kgosi. Mme mo mosong wa kajeko ke tla go wena ka molaetsa o reng, the God who's bigger than our storm, modimo o mogolo go fetisa ditsuatsue tsa rona. The God who's bigger than our storm, modimo o mogolo go fetisa le ditsuatsue tsa rona. Re iphumana re le ka gare go setsuatsue seo moya wa gago o tepelang, mo o ipotsa gore ana o tla phela gobane diripoto di a re o tshwaetsegile, mo o ipotsang gore o tla pata ngwana wa gago ka eng gonne gauta le selefera ya go mo pata ga ona tsona. Bona ka jeko ke re go wena modimo wa rona ya kileng Israele ga e fitlha ka gare go mmara metsi a teng a galaka, modimo yona ya phelang ya kileng a theoga ka sebele a tsena ka gare go mmara mme a fuduwa metsi a bara, mme mmara metsi a teng a nwega ka lebaka la bogolo ba modimo yona ya. Mme ke re go wena, God is in control of our storm. Modimo o in charge, is controlling storm sena. Hopola gore ka nako ye nngwe ga ditomo tsena di re fitlhella kana ga ditsuatsue tsena di re fitlhella tsa bophelo, ga se ka lebaka la gore o entse selo se sa lokang, mme ka nako ye nngwe e be le nako ya gore modimo a go shifte a go itse from point A a go itse to the point B, because ka nako nngwe re hloka ditsuatsue gore di re ntshe mo comfort zone e re iphitlhelang re le ka gare go sona. So ke re go wena modimo wa tshepagala, seemo se le thata jwang, diripoto di tswile, o le ka gare go leso, mosebetsi o fedile, modimo ona wa tshepagala. Gopola ha Ishmaele le Rachele ba le ka gare go setsuatsue ka gare go sekaka, mme wa ka go nna thata ka gare go bona, metsi a fela, dijo di a fela, lesea le simolola go lla, Ishmaele wa hweletsa, mme modimo ona ya tshepagalang, mme o re modimo mphe matla a gore ke seke ka lebalana le ngwana wa ka ga tloga lefatsheng le le ka kwano, ka lebaka la sello la Ishmaele metsi a pumpunyega ka gare go sekaka, mme go nna le bophelo, Ishmaele a phela. Mme le wena ke re ka gare go seemo se o iphumanang o le ka gare go sona, sekaka kana setsuatsuo se o leng ka gare go sona, modimo wa rona wa tshepagala, modimo wa rona o tla etsa tsela, o tla e phahamisa, Jorodane e tla emella, mme re tla kgona go tshela, mme ya re ga e fetsa ya tswalega gape, mme bana dira le ba bolotsana ba leng kgatlhanong le rona, bao ba re lwantshang ba tla fella ka gare go betse, gobane modimo wa rona e tla nna yena ya tlabeng a re lwanela. Tsatsi le leng re tlabe re bua re re the storm is over, setsuatsue se fedile, ka lebaka la gore re ile ra dirisa mantswe a Jeremiah 33 verse 3 ra bitsetsa go morena, mme se se tlhokagalang ga re bitsetsa go morena ke seo le morena Jesu a botsang banna bana ge ba bitsetsa mo moreneng, o ba bolelela gore ga seemo sena se le tlhakatlhakanya gobaneng le ne le boifa, to
tumelo ya lona e hokae mme le rona ka nako ye nngwe ga seemo sena sa setsuatsue se re fitlhelela re lebala modimo re bitsetsa batho ba lefatshe le le ka kwano re bitsetsa dinthonto tsa lefatshe le le ka kwano mme ke re go wena ke re ha re nne le tumelo re bitsetsa mo modimong modimo o tla re lwanela modimo o tla re pholosa ebile modimo yona o nonofile go re ntsha ka gare go seemo sena mme seo se tlhokagalang ke gore re hloka gore re be le patient re hloka gore re be le pelo e telele gonne modimo o tla re arabela le Israele ha le ka gare go Egepetwa ne go hlokagala gore le bona ba nne le pelo e telele gore tle modimo a ba ntshe ka gare go Israele o utlwile dithapelo tsa bona o utlwile sello sa bona le wena modimo o utlwile your storm o utlwile mathata a gago o utlwile sello sa rona re le Afrika Borwa bao re dumela mo modimong o utlwile mathata a rona o utlwile sello sa rona ga sa corona ha re nne le tumelo modimo o tla didimatsa Bibele e re badileng ya re morena Jesu a kgalemela phefo le metsi a khutsa go na le tidimalo ka gare go letsa ne le rona morena Jesu ha re mmitsa ka nnete ha re mogweletsa ka nnete ha re mmitsa re le rona re a nyelela e ya ra itse gore batho ba tumelo tse potlana ha re mmitsa ena o tla etsa ka mohau letsa le tla khutsa sekepe sa rona se tla tsamaya mo go thotseng ka lebaka la modimo yona yo tshepagalang ke re go wena bao ba lutsitse meloko le metswalle tshedisegang modimo wa re rata ebile modimo o tla re lwanela ebile ke re go wena o ske wa re modimo gayo ebile ke re go wena o ske wa re modimo o go lahlile ke bolela ka modimo yona ya tshepagalang ke bolela ka modimo yona you are unique ke bolela ka modimo yona yo mehlolo ya gagwe e etsagalang in a different way ke bolela ka modimo yona ya tlisang taba tsa gagwe ka mokgwa o farologaneng gopola ke bolela ka modimo ya etsang impossible possible ke ena modimo o ke bolelang ka ena ya etsang dilo tse sa kgonagaleng gore di kgonagale under abnormal circumstances tlase ga seemo se se sa tlwaelegang modimo o tla tsa tsela because modimo ona is bigger than our storm modimo yona o mogolo go fetisa mathata a gago go fetisa di-challenge tsa gago go fetisa seemo so leng ka gare go sona is so big modimo yona ke modimo yo mogolo yo fetisa ntho tsotlhe tsa lefatshe le le ka kwano modimo yona o tla re lwanela stop crying o ske wa lla gonne satane ga o lla a re o hlotse modimo a go mpatlafatse modimo a go etsetse ka mohau modimo a go fe matla a go phahamise a go lokise ka matsatsi le matsatsi gore tle tlo kgona go bona bogolo bona haleluya go ka morena go nne go molemo le botlala bohloko jwa gagwe ke jo sa khutli amen o re rapela modimo ntate modimo morwa modimo ya kana tša fa di rapela ka baka la lebitso la morena rona Jesu Kriste re go lebegela tshebeletso ya mosomo ka jeko modimo e ke o ka lokisa batho ba gago Jehova ba nna le tsholofelo mo go wena ba go tshepa Jehova ba nna le tumelo mo go wena gore tsena ke sefefo fela o modimo
ya o okameng mathata a rona ebile o tla re lwanela kgatlhano le mathata a rona ebile re tla phologa gobane wena wa tshepagala. Bojakobo ba phologile ka lebitso la gago, Bojobe ba phologile ka lebitso la gago, le rona Modimo re na le tiisetso gore re tla phologa ka lebitso la gago gobane re tshepetse go wena fela. In the name of Jesus ke a rapela, amen. Go ba morena rena Jesu Kriste le lerato la Modimo Ntate ka banenamo ya boitshepo e tshedise botlhe ba lagetseng ke meloko le metswalle ka wena ya tshwanelang ke kgalaetse ka bosamotlhe, amen. Luna Madatangu Ila O Mutabi Mutabi Washesu O Pulan Sotia Zila Bara tangu ila o mutabi wa Jesu o pula wa Yesu sosia zila isan ba aisu o luna Didulamo o munati o moto ya Jesu ya Jesu eka same londe o luna tang o kila mutabi wa Jesu o pula wa Yesu ya zela isanga Yesu amen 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 hallelujah amen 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 hallelujah amen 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 hallelujah
Alléluia.